Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Шупашкарта Австри Республикин Раҫҫейри тата Беларуҫри чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗпе Маргот Клестель Лёфлер докторпа тӗл пулчӗ. Австри делегацийӗ Чӑваш Ен представителӗсемпе пӗрле экономика ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗ. Австри технологийӗсене, унта туса кӑларнӑ хатӗрсемпе автомобильсене Раҫҫейре лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсен пахалӑхӗ ҫӳллӗ шайра пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗршывсен хутшӑнӑвне лайӑхлатас енӗпе икӗ ен малашне тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Маргот Клестель-Лёфлер Шупашкар пирки сахал мар ырӑ сӑмах илтнӗ. Ҫулҫӳревӗн тӗп тӗллевӗ – Австри фирмисемпе Чӑваш Ен предприятийӗсен хутшӑнӑвӗсене ҫирӗплетесси.